Aba UNRA bashohoize ekihandiiko barikushaba abatambuzi okukoresa enguuto ezindi nka Kabale, Katuna, Rubaya okuza Muko baaba nibaza Kisoro. Endiijo enkuuto eshabirwe kweyambisibwa n'eya Kabale kuza Lake Bunyonyi, Kacwekano kuza Kagarama mpaka aha Isesero. Minisita yaahika aha mwanya ogu ogwa Hamurwa Town Council omuri Rubanda okureeba oburemeezi oburi aha nkuuto egi nikwo kutsiga yaaragiira ngu oruguuto rwigurwe obwo UNRA erikugumizamu neekora aha siisikiire. Ensuring that connectivity to the rest of the country and indeed to DR Congo and is restored immediately. Omu kyanga ekya Kigezi kyonka, biriyoni ishatu nizo ziteirweho okukora enguuto esiisikiire. I have directed the engineers of the districts, this districts of Kigezi, to prepare small budgets which will help them at least fuel their equipment so that they can also do community access roads which are blocked. I, I, I hope to get the one of Rubanda now before I go back and also the one of Kisoro has already I think been sent to Kampala. Chairman wa disiturikiti eya Rubanda Stephen Kasyaba Yaayoreka bumwe aha buzibu oburi aha nguuto eya Kabale kuza Kisoro. N'okuraba Kagarama zikaragara Nyaruhanga kandi nabwo obumotoka bukye zitari motoka mpango kandi enjura ku erikushwa ekagwa tizirarabayo omuhanda nagwo ni mubi. Mbwenu nyowe narabashaba bakwate ahari mashini zaabo bo baine sente nyingi kusinga itwe aba local government egyo mihanda bagikore bagitereeze kugira ngu in future ekintu ku kiryashusha kubaho habaase kubaho abantu babaase kubaho alternative route ei abantu barabaasa kurabaho. Kasyaba yaayoreka ngu emihanda ei UNRA eteireho kurabamu nayo ni mbi munonga. Reero ogundi ogu baragamba gw'okutoora Kagarama gukafumurira aha Isesero, ogwo n'omuhanda gumwe aha mihanda ei barenda ngu bakore baaba barakora ogwa Katuna ogwa kilomita kinaana. Ndenda kukugambira amazima tureke kwebeiha, bareke kugambira abantu ngu ezo motoka tizirabaasa kurabayo. Ekyanga ekya Kigezi ni kimwe aha byanga ebiteganisiibwe emitunga kandi abantu barikuhika 18 bafeereire omu mitunga egi. Gashakwa Job naamanya.